la voix d'un exilé. Ô terre des œillets, ô sol de la patrie, toi que mon cœur aimait avec idolâtrie, me faudrait-il mourir sans pouvoir te venger? Hélas, oui, pour l'exil, je pars, l'âme souffrante, et j'y ourirant, je veux planter ma tente sous le soleil de l'étranger. Quand, du jour du vaisseau qui m'emportait loin d'elle, j'ai jeté mes regards sur tes rives si belles, ô mon beau Saint-Laurent, qu'ai-je aperçu, grand Dieu, toi, ma patrie, aux mains d'une bande sordide, haletante d'effroi, vierge pure et candide, contrainte dans un mauvais lieu. J'ai vu ton vieux drapeau, saint et noble oriflamme, déchiré par la balle et noirci par la flamme, encore tout imprégné du sang de nos héros, couvert des monceaux d'or qu'un ennemi leur compte, servir de tapis vert à des bandits sans honte, sur la table de leur tripot. Je les ai vus, ces gueux, honte à l'espèce humaine, l'œil plein d'hypocrisie, le cœur plein de haine, le perjure à la bouche et le verre à la main, érigeant l'infamie et le vol en science, pour vendre leur pays, truquer leur conscience, contre un ignoble parchemin.